Hello dol rok, hwnkhe haino hai lamsogo nono ani tei kaisa kwtal vlog o, hwnkhe no tabuk hwnkhe ang ready wng paijak, town o kisa thangwi naigrano. Tani hwnmale ri podda paiya nai tongha, paiya nang tongha, hwnkhe ri podda nai naigra Vishal rogo kisa guri naigra thangjakya kwdwkma twma twma rok puja ni twma twma collection rok sok phaikha aro kisa masa guri naigrano, hwnkhe ang bo kisa masa samung nang wngkhe ba je kisa masa samung nangmano hajak hai khe nanai hinwi tongo. Hwnkhe haino tei alka bo tongo, samung nangmani tongo, hwnkhe asol main khe ri podda nang tongo do, taila hai ekdom pha pha wngo aila hai khe o ainani taila hwnkhe ba. Bonono tabuk thangwi nailagra khe thung ready wng paijak, tabuk sudu lama o gana si bono lamaya swkang video shoot khaigra hi, video shoot khaiwi vlog ma khaijak langkha khainai ba, hwnkhe ready wng paijak, hwnkhe tabuk sudu thangani baki wng tongkha, hwnkhe thangwi nailagra twma twma collection rok kaha kaha sok phaiwi de sok phaiya de rok nai nailagra town guriwi, town o guri jaya de rang kwrwi nini tabuk kwrwi ni haphano hai tongo bo seler tongo sal bo kwchang tong khe bahai kisa guriwi nailai sinai hinkha kala ha ta, hwnkhe bono tini nono kisa guri phunuk sinai twma twma rok sok phai sok phaiya rok kisa masa nono bo phunuknai. Hwnkhe norok naitokdi ani vlog no, chaya sak, paya sak, hwnkhe like, share, comment rok khaibaidi, subscribe rok bo khaibaidi. Hwnkhe tabuk thanglai sinai. Hwnkhe thangwi naigra ang bwswk shoot khaima khaimaya samaya tani hwnle ang hai borok kwbangma rogo hwnkhe shoot khaithokjakya ekdom tamo sinai hai ang hai kosto wngjak borok kwbangma rogo ang saichung saichung sasi kosto wngjak tongo hinkhe video rok shoot khai ang tei kosto wngjak haphano nai naigra khaima khe ba khainai norokno kisa masa khaiphano kisa masa khainai ang kwbang khaiya. Bore wngjaknai norok bo ang bo hai aswk bo hai rogo borok kwbangma rogo ang lwkha uncomfortable wngjago hinkhe bono tabuk thanglaigra thangwi malailai sinai hinkhe ang twma twma rok pai norokno phunuknai last o hinkhe nogo phai phuru hinkhe hinkhe tabuk thanglaigra sinai ready wng paijak hinkhe tabuk thangwi twma twma tong rok nailaigra sinai hinkhe norok ani vlog no nai tongdi paya sak. Sok phai ha Vishal o kisa kisa wngnai se. Sok phaibo town thangwi sok phailaijak tabuk. Jabi belai khalaigra buini. Buini bara nogo thangwi jabi belai khalaigra tungphlamani bwkhanai rok khaimana ha. Tabuk jabi belai khaigra mui sungani. Jabi belai khaklai sinai jabi belai. Mana ma. Je norok ani agini vlog nai tongnai rok sinai ang boro jaga jabi kha, ai jabi belai khagani thanga nai tong. Ule tongkha khar tisa. Oi, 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 tamo bo piya de. Piya de. Sukjak phuru khe kwpal. थोड़ा और खाक दे लो। Oh shit, oh shit, oh shit. Piya. Sukjaknai. Amo tongma bejuwa bwkha. Tamui sungnai norok nai tongbaidi. Ani vlog no chaya sak khe sinai ang tamui sungnai jami belai bai. Tabuk. हाँ, मिर्ची का पकौड़ा tomato sauce के साथ। Wow, looking so tasty. और यहाँ पे है मोमो, चिकन मोमो। तो अभी हम खाते हैं, उसके बाद आप सबसे फिर मिलेंगे। Hingke tabuk hingke no ang tama tama pai tabuk nailai sinai. Amo first o tongo, amo gas rujaknai 99 khe maha, kwbangma nung le bese. Hingke second o tongo le papos, bo se phunuknai hai se le 99, amo bo Vishal o ma o, Vishal o na o. Ya. Amo tei kaisa, amo khe cylinder berajaknai, guti gwnang o 360 rutwi tongo. Hingke amo tak gas cylinder berajaknai, amo bo 200 taka tongmani offer o 99 khe maha. Hingke next hingke amo cup buy one get one khe mangwi hati tei cha rok nungjaknai ani oro nograi rok phai borok hingke kasa cup rok kwrwi kha bokong baijak mang song bai sibung hingke kwtal tei phai piha amoni rest tongo 40 le norok nukna 40 uma 40 hingke buy one get one ba kaisa 20 wngkha ta. Omo wngkha tei kaisa product ani main product omo hingke no taila ni abo taila ni porda janala porda velvet ni rwjao ta yang khe hai. Hwnkhe yang khe bokhom gwnang velvet ba. Hwnkhe bumulok bo le. Norok nukna bumulok. 5 feet. Omo 269 ma rwo. Boni pore tongo gulab jamun, gulab jamun powder ta. Omo hwnkhe tabuk Radhanagar o kwtal V-Mart khulukmani oro jaga o mango. Omo price tongo 145, nukna nirok hwnkhe omo buy one get one. 145 bai kainwi ma hata. Ang waisa try khai nai jiya kho, tak first time try khai nai nai. Khe norok nai tong bai di ani vlog, ani channel no subscribe khai nai bai di, subscribe khai bai di. Hwnkhe si ani kwtal kwtal vlog nuknai, hwnkhe ang gulab jamun swnam phuru vlog phainai, vlog phainai video ta. Ang hai charwma liya rok sung tongha. Hwnkhe norok nai tong bai di hai si, subscribe khai bai di hai khe si nuknai notification sogwi ni belai ang gulab jamun swnam mani rok bai khe swnam. Borok direct swnamjak tongo le. Bono nai swnamnai le oro hai rwjak tongo, bono nai swnamnai, hwnkhe norok nai tongdi. Subscribe khai bai di hai si kok khe. Tei kaisa hwnkhe basmati rice, Iraboti ni treat basmati rice pho. Omono hwnkhe no, omo bo buy one get one free khe ma o oro. Omo Radhanagar o V-Mart kwtal khulukma jaga o buy one get one cholai tong bai o. Norok bo thangwi nai nai bai di je norok na muchungmani rok manai. Mane omo kaisa dam bai kainwi ma hwnkhe chaya de ba. Jero ulo hwnkhe nwng omoni price tongo bwswk 215 taka le. Jero offer kwrwi phuru le nwng kaisa no se 215 taka rwi mananai. Hwnkhe ta offer cholai tong hale aswk bai se kainwi sima hwnkhe lab ya de ba. Biryani khai chanai, omo bai khe basmati rice bai khe biryani khainai, khe norok nai tong bai di si. Vlog sok phainai, ang biryani khaimani vlog bo sok phainai. Tei kaisa tongo omo candy, ole nukbai no. Chini saka o omo jelly jat. Omo bo buy one get one free, omo bo oro no mango. Omoni price tongo 50 rupees, hwnkhe kainwi ma o 50 rupees, hwnkhe kaisa 25 wngkha. Norok bo try khainai bai di. Thangwi photafot offer o tongsa-ni thangwi je norok muchungmani no nawi nai bai di, hai se nawi ya nai bai di. Tabuk hwnkhe norokno ani mui rok bo phunuk pai bela hamba, tabuk hwnkhe miya chakhwi mui sung sinai, chambi belai khak tobo ma bai le. Tabuk bono miya chakhwi sungani bagwi miya rok already rukjak se, rugwi narwkjak, hwnkhe omo dal bo kisa rwsinai hinkha kaui dal songwani nai tongkha ta. Hwnkhe ang mui o kisa moso kwthang bo rwo, moso kwthwi bo rwo, kainwi nini taste phainai jani tabuk moso kwthang helai rwi tongo. Somoso berma rwi pailaha, hwnkhe tabuk ang soda rwnai. Soda bo haini kisa khe rwgranai, tani hwnba ang aswk daily daily sungya ba aswk ojo manya, hwnkhe nangphru nangphru rw phinai hi kisa rwo, hwnkhe side o tei kaisa mui tongo chicken. Bono hwnkhe ang uansukha tini moso khai sinai, tani hwnba le daily daily thok bai mang thok bai mang sung chamani akaima hai wngkha, hwnkhe tini khe thok mui se sungliya. Hwnkhe tabuk uansukha miya chakhwini logi chicken moso khai sinai hi, hwnkhe tabuk oro so twi rwui tabuk bono kaham khe ruk nagra sinai ta. Hwnkhe tei swkang khe omo phuaing o, phuaing ni mui tei sikabo moso tongkho, hwnkhe bono tabuk kutung khaiwi muthungwi narwk sinai. Hwnkhe side o hwnkhe ang chicken boksai rwkha rugani bagwi, hwnkhe tabuk hwnkhe miya boksai rw sinai. Boksa bailaha, hwnkhe side o hwnkhe no chicken ruk tongo, tabuk ang oro haiching hului rwnai, bahai motom wngnai jat, hwnkhe kutuk ya kho, boksa baidro mangni kho. Chicken kutuk tongha, hwnkhe bono ang o bwtwi no rang rwnai hi tongo ta, hwnkhe kwdwk khe moronai tani hwnba le tabuk haino ang Insta rogo nukmani. Omo wok bahan rok chawi omo twma bwtang infection rok wngbaio, bahan bisingo rok khe o extra nukmani ta, hwnkhe bono ang hai kirima hai wngkha mangso chawi rok se haphano borok hai kwthwng rok mangso chao baireni borok rok le hwnkhe ba wngbaio. Hwnkhe ani miya chakhwi bo ang dal rosoi rwkha, hwnkhe tabuk bono dal tei kisa morom phiwi ang oro rosinai, hwnkhe omo hwnkhe no omo chicken ni bagwi, chicken moso ni bagwi ready khaijak, piyaj o helai laha, hwnkhe amo khe haiching piyaj o duita naha ta chikon chikon khe helai ha ta ang, hwnkhe haiching khe no ojoi naha, hwnkhe moso tak moso rok yok bainai. Hwnkhe le miya chakhai hwnkhe wng pailaha. Oro ama rok bai ang jampi bwlai roi rwkha ta hai motom langmani, motom langmani mai si okoi pai sio. Dal rojak bo hai phai se luk se si wngkha ka. Motom ma sing sio hai ni hwnkhe chicken khe ruk si tongkha bwtwi swnaliya. Hwnkhe tabuk hwnkhe moso rok yok baiwi songroi hulgra sinai ta swkang. Moso yokma rok bo joto sibuya de abono se shoot khailiya. Hwnkhe tabuk moso oro songroi hulwi bani pore haiching roi hul phisnai ta. Chicken moso ni ba haiching se main ingredient ya de. Hwnkhe bani pore ang piyaj jorajak no bo kisa haino mix khaina laha. Khe tabuk bono chicken no kaham khe bulsinai ta. Nangsumani jat khe bai. Hwnkhe norok ani video no naithokjagwi chajagwi tongbaila hwnkhe like, share rok, comment rok khaibaidi, subscribe khaina ta pokdi, daidi subscribe khaibaidi, subscribe khaiya khe ta thangbaidi, hwnkhe si daiti 1K family kalai suani. Kisi. Hwnkhe tabuk mui rok kaham khe mix khaibai laha ba, tabuk mai rok chawi thusinai, hwnkhe ani vlog tini ni khe oro no paisinai, tei norok bai malai lai phisinai tei kaisa ani kwtal vlog o.